Кӑҫал ачисене пӗрремӗш класа ярас текен ашшӗ-амӑшӗн килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма май пур. Ку чи малтанах меллӗ, хаклӑ вӑхӑт ҫухалмасть. Ҫак кунсенче ҫеҫ 2000 ытла ҫын регистраци тухнӑ. Ҫӗнӗ автоматизациленӗ йӗркене хулари пур шкулта та ӑша хывнӑ. Вӑл пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регистраци тухма 2-3 минут иртсе каять, палӑртаҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ. Енчен те электронлӑ майпа заявлени тӑратсан документсене 7 кун хушшинче шкула илсе ҫитермелле. Унсӑрӑн черетрен кӑлараҫҫӗ. Паян 6-9 сехетрен пуҫласа ашшӗ-амӑшӗсем ҫав майпа, электронлӑ майпа хӑйсен ачисене пӗрремӗш класа илме регистрациленме пуҫланӑ. 9-тан пуҫласа 11-ччен 140 заявлени пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче ашшӗ-амӑшӗсем каҫран черет тӑрса шкултах ҫывӑрнӑ тенӗ пек ачисене шкула илмешкӗн заявлени ҫырнӑ пулсассӑн, вӑхӑт ирттернӗ, черетре тӑнӑ пулсан, халь, паллах, ҫакӑ мел питӗ вӗсене, вӗсен вӑхӑтне те перекетлет. Ҫак программӑпа ӗҫлеме пӗлмесен вара унчченхи пекех шкула пырса заявлени пама май пур. Кашни вӗрентӳ учрежденинче ку енӗпе ӗҫлекен оператор пур. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак йӗркепе пур вӗрентӳ учрежденийӗ те ӗҫлеме пуҫлӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов.